Rap, bienvenidos a todos ustedes a un nuevo video. El día de hoy vamos a reaccionar a una canción que ya tenía ganas programada y que por supuesto me recomendaron también en mi Instagram. ¿No sabes cuál es mi Instagram? Bueno, pues te lo dejo en la parte de la descripción junto a mi Twitter y mi Twitch, mi canal de Twitch, por si quieres pasarte, porque por ahí luego streameamos tanto cosas de rap o freestyle, como también streameamos gameplays, ¿vale? Ahorita le estamos dando muy muy duro al Valhalla. Por ahí a lo mejor subo algunos gameplays para que te des un quemón. Y pues nada, tenemos otras secciones, pero bueno, eso ya lo hablaremos en otro momento. El día de hoy nos vamos a concentrar en SNK feat. Moisés March, y la canción se llama Voluntad. Al parecer es una muy buena canción y pues yo tengo muchísimas ganas de deleitarme con esto que es de SNK, porque ya saben que yo amo a SNK. En serio lo amo. No, no es cierto, ya, vamos a darle play. Link en la descripción porque el video no me pertenece y vamos a darle. Bueno, no parece un poco, no parece rap, no sé por qué, pero bueno, confío en SNK, ¿vale? ¿Vale? Buena toma, buen video, ¿eh? Se la hicieron un paisaje chido, ¿eh? Por acá no existe la suerte, solo motivos suficientes. Trabajar en silencio para que otra boca lo cuente. El peor enemigo nace en tu mente. Y si te declaras sabio, estás pecando de inocente. Limpia mi aura, a ver, mi Dharma. ¿Cómo dijiste, SNK? A ver. Si te declaras sabio, estás pecando de inocente. Limpia mi aura, magia mi dharma. Que el vacío desvanezca cuando mis ojos se abran. ¿De qué te sirve la mierda que hablas? Si tienes el banco lleno, pero en deuda la palabra. Si te hace fácil hablar, ven, te invito a probar. ¿Quién es Moisés? Tu fuerza, ¿qué? De voluntad grande. Aquí deja la soberbia atrás. Se ve que quieres volar. Primero aprende a caminar. Así qué buen video, qué buen video. O sea, ese fondo, o sea, literal pusieron todo ahí. Qué buena zona, para hacer un muy, muy, muy buen video. También para hacer un videoclip de terror, se ve chido, pero bueno. Es fondo verde. Dejé mi huella por si mañana me pierdo. Así que si yo no regreso, fue el mundo el que me perdió. Chequé miles de niños para los que soy buen ejemplo. Pero dejaría de serlo si conocen mi interior. Porque soy egoísta y solamente pienso en versos. Y cuando no pienso en ellos, fue que alguno me dolió. Porque vivo pensando en comerme el universo. Pero hay padres que no viven porque su hijo no comió. Y no, es que ya nada me impresiona. Y sigo buscando un día que tenga 40 horas. Porque saqué un disco mucho antes que un diploma. Y fue buena decisión si mi viejo de orgullo llora. Y tú criticando desde una computadora y hablando de nuestro juego sin saber cómo funciona. Sin estar en mis zapatos, sin caminar por mi lona. Me gustaría ver qué haces frente a 20,000 personas. Reacciona. Cuando tenga un hijo me sentaré a hablar, para enseñarle a respetar mucho antes que a temer. Sacaré mi tiempo para poder evitar que se vuelva un criminal solo por escuchar a Noel. Que si juega con fuego entonces se va a quemar. Y de mí se va a acordar al ver en ceniza su piel. Que pase lo que pase, jamás puede olvidar que la vida es pa' valientes y el cementerio también. Hay gente que me odia, que se viste de que me ama. Y gente que me ama, que no me aman si me ganan. Soy mi propio jefe y me despierto de mañana. Pues el gusano no come si rapeo por la manzana. Y no salgo de fiesta ni fumo marihuana. Prefiero estar en casa viendo Netflix en pijama. Viviendo a la antigua, soy un hombre de una dama. Con la misma mujer antes y después de la fama. Eso es muy importante, chicos. Si alguien no te quiere sin fama, es muy difícil que te vaya a querer por ti con fama, ¿vale? Así que ténganlo en cuenta a los que vayan a ser futuras estrellas de freestyle o de rap. Por cierto, antes que nada, una disculpa por mi fondo quemado de la parte de atrás, pero es que tengo duro, pero creo que se ve mejor. Sigamos. Qué buena, qué buen corillo, estribillo, corillo, coro, corillo, estribillo, me callo. Recordé que ya soy un hombre y que si no rapeo la bolsa de gasto se rompe. Para estar seguro no necesito un revólver, necesito tener fe de que alguien por mí responde. Recuerdo jugar de niño corriendo en el monte, pasar días enteros con Jairo por ese bosque. Si antes rapeaba, hoy debo rapear el doble, con las mismas ganas que cuando éramos pobres. Sí, dame visión para poder llevar el don a que toque el corazón mucho antes que el millón. Que escuchen el alma antes de ver televisión y que digan gracias cuando alguien les pida perdón.
todo por amor y no por no tener opción. Porque cuando seas viejo ya se pierde la emoción. Si a estas alturas ya yo siento la presión, no me puedo imaginar cómo se debe sentir, Dios. Para los que no sepan, creo que él tiene... no descendencia, ¿cómo lo podemos decir? Cultura o bueno, se le inculcó el cristianismo, tengo entendido en una entrevista que no me acuerdo quién le dio, pero él comentaba eso, que él, su familia era cristiana, algo así, ¿no? Me acuerdo. Entonces supongo que por eso lo menciona. Imaginar cómo se debe sentir Dios. Obviamente, porque todo el mundo le echa la culpa a Dios sin saber si existe o no, ¿vale? Yo también tengo descendencia, bueno, cultura cristiana, me inculcaron esa cultura o esa religión, no sé cómo se le llame, cultura, religión, es lo mismo, no, verdad, religión, digámoslo, religión, ¿vale? Me estoy confundiendo palabras para que no se me confundan, pero bueno, a mí también me inculcaron la religión cristiana y pues también tengo ciertas partes de eso, entonces comprendo, ¿vale? Comprendo ambas partes, tanto yo siempre he sido una persona muy neutral y comprendo tanto el lado de los cristianos como el lado de los que no creen en Cristo o no creen en Dios, ¿vale? Pero bueno, al final de cuentas no es de esto lo que vienes a hablar, sino de la canción. La verdad es muy buena, ¿eh? Muy buena, tiene un gran mensaje, muy, muy, muy concisa. La verdad es que me gustó y el corillo o el estribillo más bien que le agrega a Moisés, pff, brutal, ¿eh? Hacen hacen un conjunto muy, muy, muy chido. Junto también el video y el paisaje hermoso que tienen de fondo. O sea, es increíble este video, es increíble esta canción realmente en su conjunto. Este videoclip es muy flipante, tío. Pero bueno, si a ti te gustó, deja tu like, suscríbete si no estás suscrito, activa la campanita para que YouTube te avise cuando subo video. Recuerda también seguirme en redes sociales, Twitter e Instagram, que te los dejo en la parte de la descripción. También mi canal de Twitch, que ya te lo spameé hace un ratito. Y también si tienes algún comentario, sugerencia, pues puedes dejármelo en cualquiera de mis redes sociales o inclusive aquí abajito en los comentarios puedes dejar el tuyo, ¿vale? Y yo con mucho gusto lo atenderé. En fin. Yo me despido por el momento, no sin antes recordarte que te veo el siguiente video con más rap.